mbuo yietc zungv muoz doic oc. Ih hnoi yie mbuo daaih norm dorngx ziux diqv dien daaih bun mbuo mienh muoz doic mangc. Yie mbuo maaih i hmuangv daaih zungv duqv lauh deix mv daaih aqv. Duqv naaiv lamh deix yietc hnyangx bei. Hnangv yie cingx daaih aengx da'nyeic nzunc yie bieqc taux norm dorngx naaiv yie buatc yaac nyei. Nor mbuo daaih taux ndiev haaix nor, nor mbuo oix zuqc yietc nzunc daaih bieqc norm dorngx mangc oc. Hnangv nor yie dorh zengv mbuo zungv muoz doic mingh caux yie bieqc ndau gu'nguaaic mingh mangc gaax se dongh mv duqv dorngx naaiv ninh maaih haaix nyungc oc. Zinh ndaangc yie ziux nyei mv baac se wuov maaih mienh muoz mbuo mangc ndaangc wuov deix nor mbuo buatc nyei aqv. Se ndau wuov nqaang daaih meih mbuo, yie subscribe wuov deix nor meih mbuo maiv duqv buatc. Ih hnoi naaiv yie ziux daaih bun mbuo yietc zungv maaih 7000 lengh dauh mienh muoz, mbuo haaix dauh oix mangc nyei nor mbuo mangc oc. Mangc gaax naaiv ndau gu'nyuoz se maaih haaix nyungc nzunc. Laengz zingh. Gorngv zungv se ndau gu'nyuoz se ninh maaih ndau wuov mienh la'sic camv, dongh hnangv yie zungv bieqc nyei aqv. Baac ih hnoi ndau wuov yie mbuo aengx daaih bieqc ziex. Naaiv haaix nyungc heuc duqv haaix nyungc mienh zungv maaih nyei. Ngôi nhà này thường dành cho những người cao tuổi trên 50, thường dành cho những người trên 50 tuổi, họ được coi là thoát tục, thoát tục rồi. Mọi người hãy đi vào bên trong, theo dõi cùng mình này. Dongh norm biauv naaiv se ndau wuov, naaiv janx heuc zoux ndau wuov người Chăm nor wuov nor, wuov nyungc mienh wuov. Ndau wuov se heuc duqv se maaih mienh la'sic camv. Naaiv deix se Janx-Baeqc bei, Janx-Frang bei. Naaiv yie dorh mbuo mienh muoz doic jiex ndau daaih mangc gaax ndau. Zinh ndaangc yie zungv ziux nyei lorqc, baac ih hnoi naaiv yie daaih yie ceix lengc yie ziux jiex. Wuov dorngx se ninh mbuo ndau wuov zoux gong nyei jai-dorngx orqc. Gorngv zunv maaih nyungc naaiv laaih haaix naaiv. Naaiv nyungc mienh zuqc naaiv mbuo mangc zungv buatc maaih camv nyungc, camv nyungc ga'naaiv nyei orqc. Naaiv maaih zengv nzuqc limh nor haaix bei, mangc daaih naaiv deix. Aengx deix se daaih zorqv mbiauz. Naaiv orqc hnangv nor deix. Ndau se maaih mienh la'sic camv. Mv baac dorngx se ndau wuov, houh saeng ninh mbuo daaih doqc sou nyei kaax. Ndau gu'nyuoz maaih haaix nyungc maiv? Kaax naaiv, dongh norm dorngx nyungc mienh zuqc ninh nyei biauv se hnangv deix oc, mbuo liemh nzoih mienh muoz-doic mbuo mangc. Mv buoqv naaiv se ninh mbuo ganh, ninh mbuo zoux daaih. Ninh mbuo ndatv ndie. Naaiv se ninh mbuo nyei, heuc zoux ninh mbuo ndatv ndie nyei ga'naaiv orqc. Nor se mv deix se ndie naaiv. Suiz bei. Naaiv ninh mbuo nongc nor naaiv ndatv duqv mv deix ndie naaiv ninh la'sic nzueic orqc. Hnangv mbuo Iu-Mienh mbuo congx congx daaih nor lorqc. Liuz aengx jiex norm dorngx naaiv, mbuo muoz-doic mbuo mangc mv deix naaiv se wuov zanc dongh norm mv nyungc mienh zuqc naaiv nyei, ninh mbuo zoux daaih, ninh mbuo nyei ga'naaiv nongc zaangc wuom gorngv zunv aqv. Zoux maaih nyungc. Mbuo daaih taux naaiv nor meih mbuo mv duqv hluo oc. Ndau naaiv ninh maaih heuc zengv, heuc mbuo mv duqv hluo zuqc orqc. Maiv bun mbuo hluo. Naaiv yie ziux dien daaih bun mbuo liemh nzoih mienh muoz-doic mbuo mangc oc. Hnangv nor deix naaiv. Đây là ngôi nhà ba gian, khá rộng rãi. Tiếp đến đây là căn nhà. Tiếp đến đây là căn nhà thứ hai. Naaiv mbuo muoz-doic mbuo mangc, buatc naaiv ninh nyei biauv se za'gengh ninh mbuo zoux duqv yaauc. Yiem gaax, aengx ndau deix se ninh maaih haaix nyungc dongh mv bung aqv. Norm dorngx naaiv se wuov ninh mbuo coux oc, mbuo heuc zoux coux, coux yiem norm dorngx naaiv. Hnangv nor deix. Duqv oc, mbuo aengx cuotv mingh mangc gaax. Aengx cuotv ndau ga'nyiec mangc gaax. Mv buov se ndau wuov yietc zungv ndau wuov hauv saeng. Cả khu nhà Chăm cho mọi người gì đó, nếu còn mọi người cảm thấy thú vị và tò mò. Hitv dongh norm dorngx se ndau wuov ninh mbuo heuc zoux zouv laih hnaangx nyei dorngx. Norm dorngx se zouv laih hnaangx dorngx naaiv. Yie taux se meih mbuo bieqc ndau gu'nyuoz mangc gaax. Naaiv oc, naaiv ninh mbuo maaih zengv ndau wuov caengx dangx lorh haaix an zengv doz hoc. Gorngv zunh aqv, maaih zengv nzuonx lauh, maaih buo norm nzuonx lauh naaiv oc. O, ndau guaaic naaiv maaih zengv jaa naaiv. Hnangv nor deix oc. Yaac aengx ciex ndau. Naaiv. Gorngv zunh se mbuo buatc nor dorngx naaiv ninh mbuo gamh zengv nqaanh nyei oc. Ninh mbuo gamh nqaanh. Liuz aqv, zouv laih hnaangx nyei dorngx ninh mbuo gamh nqaanh caux zengv nor hnangv ndau wuov mbuo yiem nyei biauv nor se ndau wuov ninh ndau wuov hnangv nor deix. Hnangv naaiv se ndau wuov mbuo gorngv nyungc mienh zuqc haaix dauh ninh mbienc nyei nor ninh cingx daaih zoux duqv biauv hnangv nor deix. Gorngv taux maiv mbienc nor mienh zoux mv duqv hnangv nor deix oc. Naaiv ninh mbuo hnangv nor deix zoux daaih. Liuz hnangv yie mbuo aengx ciex nor, yie mbuo aengx ciex bung daaih mangc gaax. Naaiv mbuo muoz-doic mbuo mangc naaiv oc, norm nziex maaih taux 50 lengh ciqv bei, jangx zuqc dongh hnangv ndaangc, zinh ndaangc yie bieqc ndau gu'nyuoz mingh mangc nyei aqv. Mv baac ndau wuov yie aengx jangx mv nangc zuqc. Naaiv mbuo mangc ndau ga'nyiec naaiv, aav dangh yie maaih ziangh hoc nyei nor yie bieqc ndau gu'nyuoz mingh ziux daaih bun mbuo muoz-doic mangc. A'hneiv nor mbuo aengx yietc zaqc ziex huaav norm biauv hlang hlang nor wuov. Đưa mẹ ấy cho. Đây. Ka'naaiv mbuo muoz-doic mbuo mangc ndaauv gorx, mangc maiv haih dorngx orqc. Ih hnoi norm naaiv leiz-baaix siec wuov, naaiv haaix saeng ninh mbuo daaih naaiv da'sic camv, ninh mbuo daaih naaiv doqc sou orqc. Ka'naaiv mbuo muoz-doic mbuo mangc norm naaiv, nor se ndaauv jiex aqv. Ka'naaiv norm naaiv se, ninh se la'sic ndaauv, mbuo faaux ninh youc hlang. Ka'naaiv, naaiv oc mbuo muoz-doic mbuo mangc. Đây, đây, đứng ở chỗ đông này để chụp ảnh, đứng chỗ đông này. Đây, đứng chỗ đông. Con lại ôm chị, con lại ôm lấy chị, con lại ôm lấy chị. Nào, ôm, ôm nhau. Hitv mbuo muoz-doic mbuo mangc cingx dangh mangc se naaiv se norm dorngx se ninh se ndau wuov heuc zoux wuov nyungc mienh zuqc Ba Na ninh nyei biauv hnangv nor deix oc. Liemh nzoih muoz-doic meih mbuo mangc, mbuo faaux weic haaix nyungc ninh mbuo hnangv nor deix zoux hlang oc. Ninh mbuo zoux hlang daaih se hnangv ndau wuov ga'ndiev dongh mbuo dorngx naaiv se mbuo zoux hlang daaih yiem guaic, yiem guaic wuov kang, ndau ga'ndiev kang se ndau wuov liouh daaih, ndau wuov wuov zanc se giemh ninh ba'laqc camv nyei nor mbuo zuqc hnangv deix mbuo zoux daaih se ga'ndiev maaih ndie-maau haaix maaih ziepv lorh haaix ninh faaux mv duqv daaih ngaatc mienh lorh haaix. Ninh se hnangv deix lorqc. Yên là thời gian 3 phút rồi. 5 phút. A'hneiv dorh cuotv mbuo faaux norm oc. Naaiv, yie dorh cuotv mbuo muoz-doic mbuo bieqc norm, norm se heuc zoux ndau wuov Ê Đê. Nyungc mienh zuqc se ninh se Ê Đê mienh hnangv deix. Aengx bieqc norm dorngx sienx ndau mangc. Naaiv yie bun meih mbuo, naaiv se ninh se maaih taux naaiv 42 ciqv bienx. Mangc buatc meih naaiv. Naaiv. Naaiv mbuo muoz-doic mbuo buatc naaiv se gengh naaiv se yaauc. La'guaih naaiv maaih norm se doqc fai? Naaiv heuc daaih se ninh mbuo zoux daaih naaiv se yaauc. Haih zoux. Naaiv, mv deix, naaiv ninh hlo gorx. Mbuo se nongc wuov ngongh ndapv corng daaih. Norm biauv naaiv se ninh se za'gengh la'sic ndaauv. Naaiv norm dorngx se wuov nzox naaiv orqc. Nzox maaih zengv nzox lauh naaiv. Ndaauv haic oc mienh muoz. Naaiv ninh maaih ziex doic mienh nyei naaiv. Không vào phải có mấy cái chum, mấy cái đồ này mà không biết là cái gì. Ừ. Sao biến ra? Không rồi, đi thôi. Deix se ninh mbuo dorh daaih zong nzuov zong hmeiv wuov zanc, wuov ga'naaiv zong gau tong nzengc aqv. Orqc. Nor ga'naaiv zungv wuic. Đây, ra đây thì có hai cái cột. Đây, con đứng lên trên này. Chào bố mẹ. Thì ở cầu Thang Cái là nổi bật lên là hình ảnh đôi bầu sữa căng tròn và hình vòng trăng khuyết. Thì đôi bầu vú căng tròn là biểu tượng của người phụ nữ Ê Đê.